ihtilaf, şer ve istila, bence bir liman. Gerçekte kitapta yazılı bu Kur'an. Dur bak burada flow mus'ab, anlatır hak kitap, yalan ve hakikat, cebası tarikat. Sana yobaz derler, böyle olmaz derler, onlar gibi düşünmedikçe çoban derler. Biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır, bak istediğin güçle saldır. Biz Rab'le müptelayız, işinde Allah, dilimde Allah, zikrimde Allah, fikrimde Allah, aklımda Allah, aşkımda Allah, aslımda Allah, kanımda Allah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallahu, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallahu, la ilahe illallah. Bu benden bir davet, nefse ikram.